Shalom man banta kerina, teman-teman Permata, i ja pe kita ringan, salam sehat man banta kerina. Gundari jumpa ka kita i bas renungen PA Permata Online-ta. Ope langa sibenahi kerna renungenta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, tetap denga kami pasu-pasuNdu, seh paksa enda, maka banci kami ngikuti kebaktian kami, Tuhan. Ate kami kentisik nari begiken kerna kataNdu, pasu-pasu kataNdu, maka banci jadi tendang man kegeluhen kami. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Jadi, teman-teman Permata, tema si seh man banta i bas paksa enda e me kap njayo reh gegehna. Ogenta ibuat i bas kitab Epesus 4 ayat 13 seh ku ayat si 16. Mari man bandu teman-teman si enggo ersikap, ras-ras kita mbacakenca. Epesus 4 ayat 13 seh 16 bagenda katana. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringgring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringgring e. Terjeng jenda pengogenta. Jadi, kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna njayo, i jenda kita mungkin berpikir bahwa ketika lit sekalak si enggo erjabu, janah pe ia enggo lanai tading arah orang tuana, e banci kataken njayo. Ertina njayo e me kap mandiri. Mandiri i bas tanggung jawab nari, lanai bergantung man orang tua, baik dalam materi, daya, ntah pe dana. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas njayo enda tentuna membutuhkan suatu persiapan, persiapan si memang betul-betul kuat. Adi njayo menandakenta sekalak e enggo dewasa, baik bas kiniteken, bage pe ras perbahanen. Maka kekelengen ni Tuhan, adi si perninin kerna ogenta ndai, Epesus 4 ayat 13 seh 16, i je kepeken perpulungen i Epesus enda kinitekenna langa dewasa. Perpulungen Epesus enda nggit denga nembah ku dewi-dewi si deban, tah pe Dewi Artemis, dewi kesuburen. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda erbansa ersuruh ukur Paulus guna nulisken surat Epesus enda. Sebab Paulus paksa si e pe i bas penjara. Saja tupung ibegina berita kerna langa dewasa kiniteken perpulungen i Epesus, e maka isehkenna me surat enda man perpulungen Epesus guna jadi himbauan, ntah pe guna jadi perintah untuk menjauhi pengajaren si guak. E maka kekelengen ni Tuhan, lit jenda dua poin penting si harus ibahas. Si pertama e me kap si tingkat kedewasan Kristus. Jadi tingkat kedewasan Kristus e ningen e kita dewasa enda lanai arah umur saja. Jadi kita enggo ibekali oleh pengetahuan yang benar tentang Kristus. Kita nandai Kristus labo terjeng arah teman, labo terjeng arah buku-buku atau film. Jadi kita enggo iperlengkapi dengan pengetahuan yang benar tentang Kristus. Je maka kita enggo banci seh ku tingkat kedewasan Kristus. E maka si peduaken e me kap tingkat kesempurnaan Kristus. Jadi adi enggo lit i bas kita pemahaman ras pengertin si payo tentang Kristus, tentuna kita enggo menyadari bahwa kita enggo lit hubungenta, ada hubungan khusus antara kita ras Kristus. Adi laguta nai waktu KAKR da kam, Yesus pokok dan kitalah carangnya. Ya e salah sada tingkat kesempurnaan Kristus. Kita menyadari bahwa kita hidup tak terlepas dari Kristus. Kristus e engkap pohon. Kita carangna ntah pe ranting-ranting. Ranting e harus tetap leket bas pohon, maka ula mate. E maka kekelengen ni Tuhan, guna menuju tingkat kesempurnaan Kristus, si jenda lebe lit pengarapen bas kita bahwa bicara lit pe pengajaren si deban, pengajarenta tentang Kristus e lanai goyah, lanai banci iombang-ambingken bagi anak-anak nina i bas bacanta ndai. Janah pe kekel ni Tuhan untuk menuju tingkat kedewasaan Kristus e, enda arah perbahanenta, pengeranata, enggo berbeda dengan orang si langa dewasa secara kiniteken. Jadi kekel ni Tuhan, rikutken tema enda kita pe ngerana kerna GBKP njayo, GBKP mandiri. Jadi ope langa lit GBKP i Tanah Karo, enda asal mulana reh badan zending Belanda nari, emkap NZG, tah pe Nederland Zendeling Genootschap. Ia nai ngutus sekalak pendeta si tergelar Hasekruit ku Buluh Hawar. Emaka kekel ni Tuhan, i bas 50 tahun pelayanan si imulai i bas 18 April 1890, i jenda jemaat langa melala, jemaat bekisar 5.000-an, janah pe pendeta dua kalak denganca. Bage pe klasis, klasista e mekap Karo Gugung ras Karo Jahe, e denganca. Jadi kekel ni Tuhan, GBKP njayo enda la terlepas dari peran sekalak konsul zending i Belanda, kap gelarna Profesor Doktor Kramer. Jadi enda kekel ni Tuhan, ia si secara terang-terangan mendesak GBKP guna njayo. Sebab kai latar belakangna sinin, sekepeken sebelum Jepang masuk ku Indonesia, Jepang enggo kalah i bas Perang Pasifik. E maka Jepang berencana guna ndarami sekutu, je ia enggo mulai menjajah-jajah seh ku Indonesia. E maka sebelum si e terjadi, Kramer ngusulkenca bahwa GBKP harus njayo, harus lepas i bas Belanda nari. Sebab adi la kari lepas, ditakutken kari bahwa kalak Jepang enda ikut menyiksa perpulungen, sebab GBKP enda ikataken tading-tadingen Belanda. Jadi banci kari jadi sada ancaman si serius man perpulungen GBKP. Maka kekel ni Tuhan, njayo enda terrealisasi i bas 23 Juli 1941, i bas sinode si pertama i Sibolangit. I bas tahun enda, tahun 2020, i jenda ipersingeti, kita persingeti bahwa GBKP enda enggo njayo 79 tahun. Enggo metua, salah sada pencapaian si luar biasa. Jadi bas perkembanganna dari 5.000 jemaat, enda gundari seh enggo kurang lebih 310.000 jemaat. Janah pe si sange dua pendeta nca gundari enggo lebih dari 500-an pendeta. Janah pe klasista si sange Karo Gugung ras Karo Jahe gundari enggo sekitar 27 klasis. Tentuna enda sada pencapaian si luar biasa i bas njayona GBKP. E maka kekel ni Tuhan, i bas GBKP si enggo njayo enda, kepeken melala denga perkembangan, baik secara teologi, secara daya, ntah pe aset-aset GBKP. Jadi proses si enda kerina labo menukah, melala ka ancaman-ancaman si terjadi i bas paksa si e. E maka kekel ni Tuhan, erkiteken pengarak-ngarak Dibata maka banci GBKP-ta enda njayo seh ku umur 79 tahunken i bas tahun enda. E maka man banta kerina kekel ni Tuhan, khususna ka man banta kita anak Permata, gundari kita uga nge njayo enda bas kita. Apakah kita enggo njayo secara rohani, secara kiniteken, atau secara sifat? Mungkin secara sederhana lebe kita bergantung denga man orang tua, baik secara materi, ntah pe dana, tanggung jawab, dan lain-lain. Tapi kekel ni Tuhan, kita ituntut guna banci ka njayo. Njayo dalam arti labo langsung kita erjabu, langsung kita memisahkan diri dari orang tua, lang. Tapi njayo si maksudken e mekap njayo i bas sifat. Adi biakna kin kita nai pengecut ntah pe perbiar, ntah pe nggit nokohi, e maka i bas tahun-tahun enda lah. tahun enda kita harus njayo, njayo arah sipat si e. Tidak kita njayo gelah megegeh, ula njayo gelah enggo ate-ate. Karena adi enggo lepas dari tanggung jawab, seseorang akan berbuat sesuka hati, me bage. Tapi kita ituntut njayo guna tetap berada dalam naungan Kristus. Adi ninta ndai menuju kesempurnaan Kristus, e min perayakenta guna njayo. E maka kekelengen Tuhan, enggo saatna kita njayo guna si mehuli. Ertina kita Permata pe mempunyai banyak aset. Melala kita teman-teman Permata si berbakat, si jago, si ertalenta, janah si e kerina harus sipakeken. Kita njayo guna kiniulin gerejanta, kita njayo guna kemajun GBKP. E maka kekelengen Tuhan, njayo ningen enda man banta anak Permata, e mekap keluar dari zona nyaman. Adi biasana kin kita meriah denga siakap tah, adi gundari kaum rebahan, meriah denga siakap medem-medem, er-HP-HP kai je, gundari marilah njayo. Njayo ningen e, tadingken kebiasaan si buruk, bengket ku kebiasaan si mbaru ras si mehuli. E maka je teridah kita njayo enda reh ulina. Arah njayo enda pe kita teridah reh mandirina. E maka man banta kerina teman-teman si ntah permbenceng, permerawa-rawa, ntah pe sombong bage. I bas tahun enda, mperingeti GBKP njayo, kita pe ikut njayo. Kita ikut njayo dalam sipatta, ulanai sipat-sipat lama si baba. Janah pe man banta teman-teman Permata si mungkin enggo siap untuk erjabu, ntah membangun keluarga, si jenda mulai, harus kita mulai njayo dari kebiasaan lamata. Adi gelarna enggo erkeluarga ningen kari, e kita enggo melepaskan masa laluta. Adi biakna kin kita nai perkisat, adi enggo kenca kari berkeluarga, e harus tadingken. Sebab kita nggeluh lanai guna dirinta saja. Lit ndehara si man kelengen, tah pe lit, bakal lit kari anak si man perinakan. E maka man banta kerina Permata GBKP, selamat njayo, bagi temata njayo maka megegeh. Kita njayo guna untuk megegeh. Jadi, mari teman-teman Permata tetap semangat i bas ndalani kegeluhen, selamat njayo. PA-ta enggo dung, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, enggo kami dung begiken kerna kataNdu, pasu-pasu kataNdu enda maka banci jadi pergegeh man kegeluhen kami. Enda me sembah toto kami Tuhan, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin.